Abacuc. Sentence che al à vude tune vision il profete Abacuc. Fin cuant, Signôr, varaio di clamâ aiutori cence che tu mi scoltis? Varaio di berlâti violence cence che tu mi salvis? Parcè mo obleâmi a viodi la tristerie e a scugnî cjalâ la opression? Denant dai miei voi a son robariis e violence, e je barufe e la sconcuardie e vinç. La leç si distude simpri di plui e la justizie e scomparìs par simpri. Parcè che il trist al imbroie il bon e la justizie si pervertìs. Cjalait framieç dai forescj, dait un cuc, cjalait scaturîts, restait cence peraule. Parcè che jo o fasarai tai vuestris dîs une robe che no lo crodaressis nancje se us e contassin. Ve, o fasarai saltâ fûr i Caldeos, une diernazie tremende e scjaldinose, che passe fûr par fûr grandis regjons, par paronâ su les cjasis di chei altris. E je une raze tremende e mastine, che si fâs di bessole leç e dirit. I siei cjavai a corin plui che no lis panteris, a plombin plui svelts che no i lôfs sore sere. I siei cjavalîrs a scatin, i siei cjavalîrs a plombin di lontan, a svolin tant che une acuile che plombe su la prede, a vegnin ducj par rafâ. La lôr bocje e tufe come l'aiar de jevade, e ingrume i presonîrs come il savalon. Lui si sbombe dai rês, e i princips par lui a son un sbeleç. Al rît di dutis lis fuartecis, al pronte grums di tiere e po lis cjape. Po l'aiar al passe e si 'nt va. Trist chel che de sô fuarce al fâs il so Diu. No sêstu tu il Signôr fin dai timps di une volte? Gno Diu, gno Sant, imortâl. Signôr, tu lu âs destinât par fâ justizie. Crete me, tu lu âs volût par cjastiâ. I tiei voi a son masse nets, no puedin viodi il mâl. No tu puedis stâ li a cjalâ l'opression. Parcè alore stâstu li a cjalâ trist? Stâstu cidin biel che il trist al sfracae il bon? Tu tratis i oms tant che i pes tal mâr, tant che nemâi che si strissinin cence paron. Chel che al ûl un pôc, cjapâju ducj cul am, tirâju sù cu la ligne. Ju ingrume inte vuate, po si 'nd alegre dut content. Par chei i fâs sacrificis a la sô ligne e i ufrìs incens a la sô vuate. Parcè che cun lôr al devente siôr e al pò mangjâ plui di sostance. Aial alore di disvuedâ il so riçâl cence padin, fasint macel dai popui cence dûl? Mi met a fâ di vuaite, o stoi in pîts su la spice de mê crete, e o stoi atent par sintî ce che mi disarà, ce che al rispuindarà al gno lament. Il Signôr mi à rispuindût e mi à dit: Scrîf la vision, incidile sun breutes, par che a corin a leile. Parcè che la vision e rivuarde une date, e spiete une fin. No fale. Se si intarde a vignî, spietile, parcè che a vignarà impreteribil, no si intardarà. Ve, chel che nol à il cûr just al socomp. Il just invezit al vivarà pe sô fedeltât. La ricjece e je propit imbroione. Il fuart al monte in superbie e nol à pâs. Al slargje la sô anime come che l'altri mont, no 'nd à mai avonde come la muart. Al ingrume ator di se dute les gjernaziis e al tire dongje di se ducj i popui. No si metarano ducj a sbeleâlu? No tirarano fûr sataris e sprocs cuintri di lui? E a disaran: Puar mai lui, chel che al ingrume la robe di chei altris, e si cjame di robe pegnorade. No vignarano fûr a colp chei che ti scuedin, no si svearano forsit i tiei daziârs? Alore tu colarâs tes lôr grifis. Già che tu âs rafât a un slac di popui, ducj chei altris popui ti rafaran a ti, parcè che tu âs spandût sanc di om. Tu i âs fate violence a la tiere, a la citât e a dute la sô int. Puar mai lui, chel che al robe pe sô cjase, par puartâ simpri plui in alt il so nît, par parâsi dai colps de disgracie. Tu âs disonorade la tô cjase, tu âs fruçât une vore di popui, tu ti sês dât dam di bessôl. Parcè che i claps dai mûrs si lamentin e i trâfs dal placum ti cridin. Puar mai lui, chel che al fâs sù une citât sul sanc, une citât parsore dal delit. Ese forsit volontât dal Signôr des schiris che i popui si strussiin pal fûc, che i popui si lambichin par dibant? Po sigûr, la tiere e sarà incolme de cognossince de glorie dal Signôr, come che lis aghis a jemplin il mâr. Puar mai lui, chel che al incjoche i siei confinants, che ur strucje velen fin che no son pierdûts vie, par discuvierzi la lôr vergogne. Tu ti sês saceât di vergogne e no di glorie. Bêf ancje tu cumò, fin che ti zire il cjâf. De diestre dal Signôr la cope e passe inte tô man, e il disonôr al tapone la tô glorie. Propit, la violence fate al Liban e tornarà a colâ sore dal to cjâf, e il maçalissi dai nemâi ti glaçarà il sanc, parcè che tu âs spandût sanc di om, tu i âs fate violence a la tiere, a la citât e a dute la sô int. Puar mai lui, chel che i dîs al len: Sveiti. A la piere cence vite: Jeve sù dal to cidin. Cheste e je la sentence. Ve, il vuluç al è d'aur e d'arint, ma dentri no 'nd è soflade di vite. Ce i zovial a di un scultôr slissâ la statue, une figure, un idul fals? Par che il so artist al nudrissi la sperance fasint idui che no fevelin. Il Signôr al è tal so templi sant, che tasi denant di lui dute la tiere.